К выходу на ковёр приготовиться борцам веса 65 килограммов. 1/4 финала. Приготовиться Алдару Мункуеву, Ринчинову Ринчинову. Победил Батор Цыренжапов. Приглашается Саян Жигзимаев, Цырен Дугаржапов. Победил Пурбо Эрдынеев. Приглашаю. Приглашается весовая категория 65 килограмм. 1/4 финала.